Bonjour, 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 bonjour mes amis, bonjour la France, bonjour l'Europe. C'est Monsieur Charles Lloyd William, votre guide spirituel, votre coach spirituel, Monsieur Charles Lloyd William. Rappelez-vous de ce nom, Monsieur Charles Lloyd William, votre guide spirituel, votre coach spirituel. Aujourd'hui, j'aimerais qu'on parle de le processus spirituel. Le processus spirituel. Comment devenir un être spirituel, puisque vous êtes des êtres spirituels, mais comment développer sa capacité spirituelle? Comment redevenir ce que nous étions déjà créés? Nous étions déjà nés spirituels, mais nous l'avons perdu avec les années, les temps, les siècles passés, et avec tout le mal que le diable est venu nous ramener. Eh bien, nous avons perdu notre spiritualité. Comment fait-on pour redevenir spirituel? 4 étapes simples, mes amis, la famille. 4 étapes. Il faut d'abord reconnaître notre condition sous la souffrance. Il faut reconnaître qu'on a besoin de revenir de manière spirituelle, notre nature, de retrouver notre nature. Il faut le reconnaître nous-mêmes. On ne peut pas vous forcer. Il faut que vous reconnaissiez votre besoin de redevenir spirituel. Ensuite, il y a l'éveil. Il faut que vous éveillez intérieurement. Ça veut dire qu'il faut savoir, il faut que vous puissiez savoir qu'est-ce qui se passe avec vous à l'intérieur. Qu'est-ce qui se passe avec votre intérieur? Il faut vous éveiller à ça. Il faut que vous posiez des questions pour savoir, mais qu'est-ce qui m'arrive intérieurement? Intérieurement, il faut vous poser des questions. Ensuite, il y a la purification. Il y a la mort et la purification. Pas mort, mourir, on perd sa vie, non. Mort intérieure et la purification. Ça veut dire qu'on va éliminer tout ce qui n'est pas de vous. On va éliminer tout ce qui est mal en vous et vous allez reprendre du courage et la détermination. On va éliminer le mal qui ne vient pas de Dieu en vous et vous allez devoir reprendre courage et la détermination. Ensuite, il y a la renaissance. Vous allez renaître de notre personne paisible, la joie, le pardon et la lumière. Voyez, vous allez renaître à la fin d'une nature différente. Une nature différente. Vous allez devenir une autre personne, une nature différente. Une nature qui va produire la paix, la joie, le pardon et la lumière. Vous voyez les amis, le processus spirituel, ça existe. Vous pouvez retrouver votre nature d'avant. La nature dont le monde vit aujourd'hui, ce n'est pas la nature d'avant, ce n'est pas la nature humaine, c'est la nature du mal. Il faut absolument que vous vous battez pour retrouver votre nature d'avant, la nature spirituelle. Jusqu'à la prochaine fois, mes amis, je vous souhaite une bonne journée et que Dieu vous garde.